c'est juste un petit peu mot ou bien un petit peu message pour tout le monde, quoi. Voilà, là, je vais me charmer un peu, là. Là, je vais me charmer un peu. Comme aujourd'hui, c'est lundi, voilà. Bon, il y avait de l'école. Ma femme, bah oui, voilà, bon. J'ai une petite mot et une petite message pour tout le monde. Et là, d'abord, avant que je le dise, avant que je dise les petits mots là, le message, moi d'abord, je suis vraiment heureuse et je suis contente. Enfin, Ouzvaza, enfin. Kawa modé, kawa jako, katitka, hein? Là, aza demia la lafty réseaux sociaux lavitra l'autre zenga tika, nisy zay zavatra iboaka. Rani ambesan besin marze, voilà. Il m'a ben là, je vais faire surprise, je peux pas vous dire, je vais faire les surprises. Si il va pas le montrer, c'est moi en personne. Je vous prouver comme j'ai prouvé à vous. Ah bon, attends comme t'es une gas. Zako farani prometeko. Zati wazamna rozen, zachi fanta fahatani. Ko ul reni niterka nanga boka zanka mahe karakori acharanga zanka na bibfu mbala mahe acharanga zanka aznarunu fazako fanifanta am zanako am tanrazako zeka yanga we marangi bato dikanzenyi rachi sangsangiko zati ul parfait faza ul karakolu droite zazen ka barin hypocrite you ko ul maison en réalité maison vrai ka barin hypocrite you je le déteste hypocrite ul mavandi moi je le déteste moi en personne mi boyet hulu na tok na hefi na head za na ngasa na hefi ngani uli metum bokayo zachar na nangan naifa na morifien nganuli ko tslavlangin vavan en put comme réseau fa we zande moro mbala charnato pourtant ni nakaha frongnulu to do vitin asiendo tangan ndekra job complete merci zokna kashu asa subaya ndekra job complete fa zati chimi fanta mzanako matu zani fantam zanako aroe igny amlera niva telingindro dikanzegny za mivolagna la vérité fa antegna ko tsy tian'olo anao toujours akizen'olo raha tsy ataontegna akizen'olo anao en plus olombelogno joti malaky magnadigna eno ary le problème amizagny lera ro igny magnano raha ratsy anao iro tsy mahita karakory zegny conséquences igny fa lera raha igny mipody amindreo topiny anao ataondreo mamoriky anao ataondreo ro feky iny mahay raha volagny ke izy volagna anambarako teto za tsy olo parfait fa za mitragna amin'ny fahamarinagna niany tineny bendragnahary ampodiko ndraiky agnarako mboty mahasaky zafinanjary vera taranika zafiny mena tsy matao masomena magnaraka zegny za mboty riziky vinantony nosy lavagna lalava près fo mikoragna tsy adalagna anaka za volagna aminareo afidia vavako avec preuve fa tsy avec vandivandy avec preuve nampodiko teto ndraiky za mbala mipokotratra volanko tsisy olo mahay fiainagna anaka fa ko isa ataon'olo mahay fiainagna anaka
Il avait bien raison, ou bien eux, il avait bien raison comme fienne nganaka. C'est-à-dire, si en réalité, hendo, fa iro mangan film, iro mavandi. Aznarounu, Roma vand, Roma mor, fait réalité, en vrai naka, ti hendo. Zeng la seul moyen à ezanura mumbaza mavandi. Fa zata naroyu, zatis dossier. Is fa nan pud gute dossier naka vlank fi jalianga. Zef dossier naka jali. Jal tis, is nde kwa jali za mis dossier mare. Tena mis maro. Kwa jali. Archifa marako. Kanefa fijalenga naka. Na ngaftu zao. Ken ratia kwa tungavwa. Ah oui. Ken ratia kwa tungavwa. Dinga dinga china mua. Mbalau lavanto. Zanga harti miandrangabu. Fa zanga hari mzambani. Iti mzangabu. Fa izi mzambani. Akizenga za kipokriti. Akizenga za kichara velati. Marani akizenga za. Hey. Mangat kam zanga hari. Iu trotara. Miklat funtenga mare. Karazana ndetan finesti. Nanga boka naro la vérité tan fidélis. Zako hanga boka naro la vérité. Fachiniani. Avec preuve. Avec preuve. Wazazini. Chiniani. Fa yu chimenchi kilate kwa mrezo sociaux yetu. Chimenchi kilate kwetu. Fa chiniani. Radiab manden futungan. Wale ulu jabu ni vulambulu nga za yingi. Aza miala lafta na roa za zingi. Aza miala lafta. Fa la vérité, il va s'éclater là. Il va s'éclater. Il va s'éclater la vérité. Prouver comme narochara zovinantun gouverneur. Ne prefum kuranga. Prefum kuranga. Vinantun nuslava. O angala lava. Prefum kuranga. Tisratinangu dienga zahabi. Ampudu kundek zavlanku vatbetimiet ki chefino za chimietski. Na inra tona rozao. Uvianir tambatu. Maswanda nakachi vosakanganulu. Azo zengi. Uvianir tambatu. Maswanda nakachi vosakanganulu. Na inra tona ro. Na inra tonulu. Nyati. Uvianiri tambatu. Voilà. Heno. Anaro vlanku zengi. Zambot ti hiklate la vérité chinianti amareng. Fa anaro jabni vulambulu nga za yin. Anaro hin ni enregistré ko ngatin lua kwato. Eko abanaro jabi. Eko. Ni enregistré kwato ngatin lua na kahatu. Fa les jours zam klate la vérité etu. Anaro tumun kwa reki areki. Za chimiadi fa zamanga za vamnaro. Mivuleza. Mizujeulu. Amratitan masno. Fa la vérité éclate. Et fan klate. Fambala cham réseaux sociaux atu. Fa is fan klate amne la réunion etu. Et fan klate amne la réunion etu. Fambuchin paritka. Mbala zeetu fuma eizi. Arul ma eizi. Wan lena heizi. Fa imbuchin klate. Isora kwa naroyini. Isora kwa zazengi. Anaro jabi. Grâce naroyini. Zako vulu anaro chimankatia za. Za mavandi. Anaro nakatia za. Ke? Sabotage ni naro. Nanjari. Une bonne nouvelle pour moi. Aznarounou, une bonne nouvelle pour moi. Je vous jure, Vlanko, je te jure en poudre kundeki. Je te jure, tangak droite mtang. Je te jure devant Dieu, sur la tête de Mera Fuzandako, Zachi votekini naro. Zandek tindi malom narum vava. Chona rom yeftik zandi malom narum vava. Efa vita yini. Zafa chimi malueki. Zafa chimi malueki.
non igny fa vita. Fa avioko zanagna levo ty. Zah tsy hoe nditsakarikahady amin'olo. Fa tato ny komaseny. Ary ato koa hagnabohako izy ifaragnany. Bonjour zandriko mariny naoui. Ato ny komaseny. Ato ny kilate. Ary tsy possible ro lababu iklate izy non. Impossible. Tsisy olo iklate izy ala réunion eto koa tsy zazaraiky. Zazaraiky ny kilate. Satria tsisy olo masaky kilate zegny koa mba la réunion eto. Tsisy. Ça fait za koa mba olo tian'olo edy. Possible ny kilate ndro. Fa ro tsy possible iklate zegny. Efa zazaraiky fu iklate. Io tsy maintsy kilateko. Miomana nareo fa io tsy maintsy kilateko eto am réseaux sociaux eto. Za mikilate izy avec en direct. Amin'ny en direct. Am levo. Azonareo no. Amin'ny en direct. Proveko aminareo za tsisy papier volagninareo io. Amin'ny andrazora jiaby kilateko eto. Tsy am rakarati. Ya ataoko levo net za mikilate izy. Vango levo. Rango za boka am tany misy za agnatin'ny lafika tragnonaka za magnano levo. Jusqu'à am tany hiklate la vérité za filmefo. Filmeko. Fa le olo tsy tokotry aboaka fu tsy aboakako. Fa ny tokotry aboakako eto tsy maintsy kilateko eto. La vérité. Za fa tsy malo. Io izy nakatsika fa tsy malo. La vérité fu kilatentsika eto. Izy fa nampodiko ndraiky. Koa masiny volaniko. Ty tanagnan la réunion ty. Masiny izy ty volaniko. Ary izy ty provena aminaka izy masiny. Zany hoe, tsisy andraiky za malo amin'olo ato. Ary nareo jiaby mangalamba vazaha io, test za io, nareo io haiko. Mba nareo tsy haiko manareo mangalamba vazaha. Eko nareo mangalamba vazaha. Eko nareo test za. Eko nareo mangalamba vazaha. Fa anareo mangalamba vazaha io, ny raha tianareo regny tsy ambariko anareo. Fa ny raha tokony hinoanareo, i fo aboko anareo. Fa ny la vérité tianareo regny io tsy aboko anareo eto. Zegny. Araiky aminareo ndraiky aisha iklate izy eto. Ny hinany stopiny, fa ny nakaza topiny. Iklate izy eto. Il y avait une surprise amzay, surprise iklateko eto. Zagnaharo misy. Ampodiko ndraiky. Na musulman anao minondragnahary. Na chrétien anao minondragnahary. Na magnano fomban-drazagna anao minondragnahary. Dika zegny atsika jiaby ty, zera inoantsika, tsy maintsy mainty amindragnahary. Tsy lefaka olo jiaby mandongaliky mivavaka. Ke zahaky zegny amin'ny raha tsy nataoko. Ho hitanareo io izy à la fin. Ho hitanareo io izy à la fin. Zegny. Zay fo message naka. Ho hitanareo io. Fôty zapaka ki zegny raha tsy natao. Anao mboty zegny hoe. Anao mboty zegny hoe. Fifandrava za zegny tomoagny. Mitomoagny za. Satria za karakory. Aki zegny raha tsy nataoko. Izy nambarako teto. Le preuve anagnanao igninao. Fa izy io fanjakagna afa preuve aboaka hagny. Za mba nareo mavoso sabotazigny nareo ndraiky fiaignana anaka io. Za tsy olo parfait fa za olo innocent. Za ty tsy olo parfait fa za mandeha amin'ny fahamarinana. Za ty tsisy problème amin'ny fanjakagna. Je te jure devant Dieu sur la tête de mes enfants. Za tsisy problème amin'ny fanjakagna. Fa kanefa kosa. Za ampidirigny agnatiny ao. Fa za tsy voadekigny nareo. Ampodiko ndraiky za tsisy problème amin'ny fanjakagna. Je te jure devant Dieu. Fa za tsy voadekigny nareo amin'ny fanjakagna. Za mivolagna aminareo isan'andro ko bro raha trongnareo aminakavana ko atsika fandiandiafo. Atsika fandiandiafo izy ampodiko ndraiky. Ko bro trongnareo aminakavlanko atsika fandiandiafo. Aody gas trongnareo aminaka ny aty karakory.
tsy mindrina fatopiny. Koa vavabeto rognareo ny aty mbot masaky. Koa anao magnazana doktra ampianaron-domagno ny aty zany kandregna tsy ampianariny kabary. Koa resaka vava. Ke? Raha tiako atongavagna eto. Ela koa bokazay. Ela. Asahegna zao. Natao olo zegny hoe zao. Anao nagnano zegny hoe. Anao mboty nagnano zegny hoe. Io amin'ny andrano zo za magnaboaka anareo fa. I check igny mboty mary. Mboty mary izy. Zafinanjary vera. Tsy matao zafiny mena. Tsy matao maso mena. Alofo. Alofo wa za zegny. Za hato. Ampotiko ndraiky. Tandema mamony biby tsy mahafaty. Tsao mekimeky ande tifitry lapata. Tsao fotsiny avo i lapata i raha igny. Nande nipody amileny nagnano izy. Tsao very olony tifiry. Ke tandema mamony biby tsy mahafaty. Bonjour mboty intelligent. Bonjour nindry. Tsao namony biby tsy mahafaty. Fiterany lohany zegny. Ny aty zay la tsy letry za tsy letry. Zany hoe tsy letry za tsy letry ny rivo-doza ampidirin'olo aminaka. Za tsy letry. Zany hoe za tsy mety letry ny loza ampidiriny nareo aminaka satria za kakazo tsy letry. Za tsara tetry. Anesy tetry. Fa za zo ty volagna aminareo za tompom-batagna. Efa tsisy olo eky zo ty. Ande solomba vazaha koa tsy za topiny. Za ty tsisy problème amin'ny fanjakana. Tsisy. Ary tsara nagnano signature-ny raha tagny. Ankoatra ny doko raha nagnanaovako signature tagny vlanko. Resaka vie privée ny fiaignana anaka zany hoe resaka fisarahako. Fa tsy kabarin'ny commérage. Mamono azara ny vateliko io. Mamono azanako ny vateliny io. Tsy haiko mbala ho isa. Fa atreto aloha. Za tsara nagnano signature ny raha n'importe quoi na ny commérage na nino. Ary tsara nalegna raha magnano hoe printing tampon akaty mbala tsara nisy zerangony aignako na eto na madahay. Ke za ndraiky en tout cas magnano remercie nareo. Isaorako mitafitafo anareo. Bien sûr, za misaotra anareo mitafitafo. Fa tsao zala namony biby tsy nahafaty. Tsao namony biby tsy nahafaty. Nisy histoire hely zay fitantaraiko eto tsy be. Juste une histoire. Non, laisse tomber. Femme n'endranzine zan volagna izy. Raha karaha zegny. Bonjour afuzako. Bonjour dako. Karaha zay taony. Tanareo fo za nandeha ta Mayotte. Ya histoire potipotiny za ta Mayotte. Za koa fa ta Mayotte. Za nandeha nitahignaka. Za nandeha nitahignaka. Eno. Za nandeha ta Mayotte. Za nitorin'olo za boka tô. Za koa fa nitorin'olo. Za tsy navandy. La vérité fony kilatiko. Faute zay le programme an'olo nagnano zonaka. Arrêtiny tsy taniny docteur zay boka raha tsy m'existe amin'ny tany andafy eto. Faute tagnatiny jendro izy koa ivolagna izy narary izy docteur tsy i police tsy maintsy angatika aminany aie preuve. I tsisy preuve fautiny analyse nazy jiaby natao bilan nazy jiaby en bonne santé. Alors qu'izy volagna izy marary izy tsisy preuve n'izy marary zay boka nataon'olo le nagnano izy tamin'ny fotoagna zegny. Tamin'le fotoagna zegny. Le za voatory. De ino raha nandalo? Za tegna tsisy preuve. Na raiky. Na tsisy. Satria raha jiaby contre za. Karakory amindray nataony. Izy ta histoire nakafo volanko. Karakory amindray nataony ampodipodiko ndraiky. Za narary. Nagnano toute analyse. Nagnano bilan tout. Tsisy raha hitan'ny docteur. Ça fait le raha zegny efa nicalculena hoe
Katitka just bigon. Le raze fan calculini. Calculin le nangan wizi. Raiko fan calculin le nangan wizi ni. Ichiafan. Ça fait izoko ivuluna amni fanjakanga. Izy narari. Chimenchanga tando preuve baka. Alors que bilan âge diaby, elle est en bonne santé. Une preuve de boka na richisuro. Uro. Inzeni prevundro. Kanefa ndek na dignando inch prevu eo anatrehany Zagnahary. Anao ny michara za amrachi natoko. Fandragnahary ary mahita ino raha natoko. Za na tsisy prevu. Fa za ko tsy nagnano raha tsolo, Ndragnahary tsy maintsy magnaboaka prevu. Ino raha nandalo. Da ko fa voatory boka za rosy nandeha tam convoquina za tagny. Bon. Anao ni abandonné foyer. Anao c'est ci, anao c'est là. Marigny anao ni abandonné foyer. Marigny anao ni ala agnatin'ny tragno, oui. Marigny za ni ala nandeha voyage vlanko. Kanefa za nandeha voyage vlanko. Tsy volontiers. Fa satria nisy raha naniry vlanko. Za vlanko gasy. Za gasy vlanko za narary. Za narary ary tinaka tsy ny dokotera. Tsy ny dokotera. Fa ary tiny gasy. Tsy navandy. Nabarako la vérité. Pokako la vérité ty la vérité. Kory. Tsy zany boka pandresa la fe. Zany boka pandresa. Ça fait ça tsara navandy. La vérité font que la teko. Ke, ni raha teko atongavana. Enfin, eky. Enfin. Za ty mihitsy nagnaboaka la vérité. Ampiarahako prevo. Ataoko omlevo. Tomoagny za. Atao dala. Ny fanta za amy zanako. Natao vergery. Nagnino koa. Ny afatrafitra za. Natao oroso. Jiaby na voaza. Ino koa mahazoko atao. Ny tomoagny feky zany ny tomoagny teo. Tomoagny maiky teo. Ny tomoagny tsisy mpamafarany maso zay. Za tompony fona mafarany masonaka à la fin. Sady za nandatraky izy, mbala za koa namafa izy à la fin. Ke izy ty, j'espère que hitanareo vidéo nakaty. Ko tsy tianareo izy bombardeko amy réseau ato. Za tsara andevona non. Quando è tavanara, no, no, facciai. Za facci tota. Satria misy baka ny atao hoe caméra. Leve io fotoko mikorandra aminareo io. Le fotoko izy mikorandra aminareo. Fa za facci tota eky za reraka. Za kajo. Za facci tota. Maintenant c'est fini, c'est bon. C'est plus la fatigue, c'est pas la peine qu'on a crié, non. Maintenant c'est bon. Fazalo vraiment, za merci Zagnahary. Ay grâce à naroyo. Grâce à naro. Naro raha ko atongavana. Grâce à naro. Anaro grâce à naro za. Am magnaraka ataova raha hafa. Fa za mandeha mamorom-poro. Fa isaorako ndraiky anareo en tout cas. Je vous remercie. Aleva ono tamin'ny fotoagna nagnanaovanareo izy, dia aleva ono amin'ny fotoagna nivolanako. Ary anareo mafy. Olombelogno marigny zala, misy olo vraiment masaky izy. Anareo mafy.
Zahay tsisy au courant raha feky mandria fo zahay la jiaby. Nareo ndraiky mafy dira nareo Facebook naka. Nareo mizaha prévo. Nareo en vraie vie naka. Ke zahay la jiaby mandeha misy espionner fo zahay. Mandria fo. Mandeha tsy mavatra ndray fagnatignianana anety. Disque no. Za disque. Quand on dit mal, donc 10 à 15, c'est pas la peine. La fête mal. Quand on dit mal, karaté, comme vous m'avez vu, t'en as la réunion, il s'est prouvé d'homme n'a qu'à faire massi. La fête mal au minoulik. Fa comme si je voulais provoquer ça tu m'as mal. Ou un date comme maïs, manguin tu m'as poca beus. Tu m'as mal. Pas dire que faut rendre ta. Aí mbolo chukayo mbolo kadifo. Já viu que za malu mixteza cara za mamal non. C'est même pas la peine. Dado quando já vera fan vulmo rajab misfara. Passe que na tonoze zafko. Ano fanava iska no nangano. Ano chachimboka pandesi ar montrer no nul já prévu. Que? Aza mamalik zafko. Ano pouca beus. Ambla fekin, zahava fekin. Ko fa yimo na bokando. Isora zangahari. Mba umeno marenyi mafianga na kaendo ulaba biti. Iro tata anze bla ma c'est bon. Ano chimila mandem prouver mdo au contraire en ravlangin vavano banja furoz. Banjao. Na rajab mumbano tondo banjao furo. Tad ku vulnga naka. C'est pas la peine que ça fasse. Il m'a dit mal nulo. C'est pas la peine. Mangi tu m'as poca beus, fa mangina basse qui ne vit à nonger. C'est pas la peine. Je viens de tam naka. Bon. N'a concha dadko. Parce qu'elle avait bien raison d'être nerveuse. Elle avait bien raison. La carazi. Zera blanc. T'as un ultimo catena royo. Izu des fois royu lenga. Quand on revient royu lenga chika mavandi royu misrafi levni royu teno. Kara tokolo adam ilenga fu royu nakai. Count makateno ile chala bemblaro. Amblaro ngan wasando ula chmakateno. Non. Que chona rolan fanga zado fachim malwe. Fa arka promesse na tok za chivul manga lev, za chivul mchinchka, za chivul manga buka avinaka, fandi tatatati malomdo. Tournez la page. Fa tenga levnaka ati. Et j'espère que ano éclaté izeto. Azanga tanga mzanga hari za handi bombarder zam réseau hito. Azanga tanga mdanga hari fandrangata tako mdanga hari ano yu mga buka izeto abuaz da eto zay mila mahay ino man raha nandalo to nangana kory misy to ino man raha se passe to nangana karakory tayedy nangaiaieby jiaby ambara zay eto za amizay adosoa raha nataonao aminaka ty adosoa amin'ny public raha nataonao za tamin'ny public iny. Ino ma izy to karakory fandehany nagnana akory karakory izy to zay mbo tia e za boka fa mahay za nefa mahay fa le tia e aby rek tiako mba magnambarana eto tiako ngambaranao eto karakory man nataony to aza jurenao za mitranga ary ary za tsy maintsy avary avec date lera zary ary zary za andeha za lamba classe de za chemise nakati fa classe fa za hako lamba hely ambany nano asa pantalon kara pantalon rek classe fa za tsy maintsy agny tia baba za tsy raté occasion ben non moi za tsy raté occasion za agny anao madikany agny bonjour gasteko za agny na mazo invitation za na tsy mazo invite za tsy maintsy agny voilà fa za mangataka amindragnahary ano tsy robia fo io na robia za hagny fo bah oui
Zahagny fo. Ina robia zahagny fo. Tamkerera koa za iraté occasion. Za iraté occasion, za jo iraté occasion. Tamkerera. Baba, taranganao ngalako téléphone naka magnalevo. Bonjour mes amis, voilà, bon, je suis Mbotrizik. Je suis ici pour faire un petit peu un coucou à vous avec le en direct. Voilà, bon, mais une vazan, santé patience. Tsika karazay vas-y, de angatagna anareo ahagnaraka hatram farany épisode finale, je veux vous montrer à vous. Voilà. Alors, là, je suis ici, je vais montrer à quelqu'un que Mizaha va fa épisode final. Et là, je vais vous montrer là comment il fait. Hein? On va vous montrer là comment on doit faire. Là, j'ai montré à tout le monde, public à la tise en direct. C'est beaucoup vite. Zamje moody. Moody. Zamje mandem petrika zany ngala undra. Zam petrika. Ano beaucoup kayeko. Ano kayeko. Voilà. Karazitoko. Na vacances fa nefa zany misy programme de voyage. Soyez patient. Voilà, merci beaucoup. Zera Mbarkonaro. Mes chers amis, soyez patients. Là, maintenant, on va regarder la série, épisode final. Soyez patients. Mbarkonaro. Bon, maintenant, on va s'éclater là. Soyez patients, doucement, doucement, doucement. Azam groupe, fa alua zanga lève. Karaimba marmarul maïta. Ça fait lève na kazeni. Tchadoku yo. Tchadoku. Mba marmari tan besin maru. Voilà, quand tu reçois ta publication, comme les gens d'Anal. Maintenant, on va regarder la série finale, épisode. Attends, Amlera Karazeni, soyez nombreux. Voilà, quand tu n'as rien, tu vas dire comment ça soyez nombreux. Tu vas commencer à aider. Tu n'as pas de ano ko ten vazao tamnaka anona tsy même comme mivlagna fo afaragna zo havy agny izy taminaka d'accord za teo naftala réunion tête za tsy ten vazay ko tsy bonjour za jo tsy mahay fa au moins nisy raha niova za mbo fa mahay za fa commence mbo mahay mampid magnano verbe magnano sujet verbe complément mbo fa haiko momendo par exemple karakory ohatra soyez nombreux ko tsy navy agny mbo bon, tena source lève nakati zengi ni marigny tsy mba maty. Zegny after te kombara ni marigny tsy mba maty. Ndragnahary io tsy mizambony fa izo mizambany. Anao na chrétienne, anao na magnano fombandrazana, anao magnano musulman. Fa tsika jiaby objectif tsika aminano mangatika amindragnahary. Anao voalohany amezako nouvelle ato anao zareke kendriky aloha za éclaté izy am réseau eto agnanlevo izy anao voalohany anao voalohany karakoa tao volagna zy anao voalohany agnambarako ary izy ty tanareo baka izy ty am lafina raiky za tsy ty volagna am lafina raiky za tsy tegna lève satria izy ty éclaté fo trop tard anao na tsy au courant fa anao au courant fo trop tard anao tsy maintsy au courant trop tard ary tsy maintsy tafafosanao fo io trop tard io tsy maintsy tafafosanao ho an'le olo a Madagasikara agny ho an'le ndafety raha ty fa niclaté aminay la réunion eto la vérité déjà éclatée fa niclaté la vérité fa izy mbo tsy niparitika mbola tsy niparitika le la vérité fa izy fa niboaka misy vaovao aminay la réunion eto. C'est pas une mauvaise pour moi, c'est une bonne nouvelle pour moi, mais malheureusement pour eux. Pour eux, je ne sais pas. Mais pour moi, c'est une bonne nouvelle. Ah oui, c'est une bonne nouvelle pour moi. Mais pour eux, je ne crois pas que c'est une bonne nouvelle pour eux. Je ne crois pas du tout. Fait pour moi, ça me soulage, ça me fait content. Voilà, bon, carré toi.
hitako ela drako ke amaranako izy manangatagna za mindragnahary. Je vous jure sur la tête de mes enfants za mbala tsisy problème tamin'ny fandrakagna atreto mbala tsara nisy atreto fa tsy haiko après après tsy ho isy za tsara nagnano signature na raha atao magnano eo hoe tampondra atao magnano eo hoe mbala tsara nataoko. Moi je n'ai jamais fait ça. Nagnanaovako signy ta Madagascar petatondro, nagnano passeport, nagnano carte d'identité. Nagnanaovako izy ta la Réunion teto, nandeha nagnamboatra carte de séjour. Que la vérité trop ou tard, trop tard, trop tard. Si. Que la vérité havako aby. Efa nikilata eto aminay la Réunion eto efa ni bombarde eto la vérité. Fa izy olo malheureusement mbala tsy niparitika. Akory mataony izy paritaka izy boka tsy agnaboaka bonjour Jaco, izy koa iambigny rô agnapoka io tsy aboaka andrô tamin'ny kelera koa ataova zobaka vaovao mikasiky za zahako izy tsy efa nagnentrahentra amin'ny réseaux sociaux fa mikasiky rô koaky rô tsy magnentrahentra fa la vérité fa nikilata aminay eto olo firy au courant-nany tsy haiko na olo firy fa izy fa nikilate eto. Ah oui, takomasy tamin'ny mbegna la vérité nikilaty. Donc oui, il y a une semaine ou bien 2 semaines. La vérité est clate net. Ah, vraiment, il est un fou blanc qui m'a vraiment, il est un. Que zatiza la chi innocent non, zatiza la chi parfait, faza innocent. Zati chi parfait fa zaoul mchanga fahamarina. Que karkarazet mes amis, mes amours, je vous laisse. J'espère qu'à très bientôt. À très bientôt. Que anaro mangalamba vazai naro yu heko. Eko aba naro jab mangalamba vazai naro cheko naro yu. Eko chara be naro yu. Imbra kramandalo pe alo chukava checking boating fa imbra kramandalo uru. Imbra kramandalo. Alors comment faut que clatenaro la vérité? Alors comment faut que jarabeki a clatenaro la vérité? Faza banjenaro zande mosa izito. Afsa la vérité. In mandranandalo. Nanganakor ma izyo. Mashir sa mafeki. Mam sa vondrka. Karaze. Que karkaraze tonke? Je vous laisse os vaza. Ze phrase kwambara. Azami la laft. Za fotoagna zo magnano levo za tsara malo levo ataoko mba hitanareo izy mba hitanareo izy levo ataoko fa za tsy volagna raha za tsy malo za tsy miady ayo fa tsy miady amza fo zao latorinakako amza olo magnano commérage zay olo magnano commérage amza karaha ty eu magnano commérage amza karaha tsy magnano eky mahampy zay basy eky zay fa be ny vita zay raha jiaby misy farany koa antegna tsy mahay kajo amin'ny eky tsisy andra makajo za aloha mahay kajo disque ao mety kany disque zegny fatigué kany fatigué zegny reraka voilà ke karaha zegny ataony les amours ke lasatsika kely sisa tavela. J'espère que de toute façon olo sasany raha mila mahay seto mila mahay fo seto ro tia ebaka zao nakafa ro tsy ambarako. Ah oui, ro magnasa mandeha mikoragna aminao ro mambote nena nefa ro mitsikorika ambavanaka ambara ro tsy kono mitsikorika ambavanaka za doko ambarinao olo tanao pa tegna mampahigny za le tegna mampahigny za maro feky maro fa za mbala tsendriky vavanaka mbala migadra amba tsy dedrina bonne journée dodo kaia za no ko ijo inyanti i commentaire anao jazz bigone iro jo tsy tafipetraka olo jiaby jo ty tsisy olo tafipetraka de eto za miprofite mivolagna aminareo jiaby tsao nareo lany fagna
compte nakati piraten'olo. Io misy olo agnatin'ny compte koty isan'andro vakin-dragnahary. Ireo miambigny message latsaka ary rô tsy mandry rô miambigny raha indra mandalo. Anarô zao mamijery narô mandiniky. I Facebook ty mba narô compte bancaire anaka misy ty. Irô ko tsy tafipetraka rô hoy. Tsoaka anarô misy koragna andeha alefanarô aminaka. Tonga de soa izy kaia za amin'ny messenger. Fa izy koa tanarô vocaly, bien message, rô so amin'olo mipiratise ty agny. Karaha zay. Ke compte ko ty. Misy amin'olo mipiraten'olo. Rô mikotrokotro fôtony misy SMS namako zay. Ela jiaby raha compte namako tsara ny diran'olo, tsara ny zavan'olo. Izy koa fa nikoragna aminaka agny tonga de fa bloqué-ndreo compte ny olo dirandreo. Misy olo laniasa, rô mety olo laniasa fa rô mihitsy ny laniasa. Tegna laniasa. Ok, karaha zay taonay. Je vous laisse. À très bientôt. Zafa tsy malo. Fa aboko anarô la vérité. Avec preuve. Tsasiako feonaka amin'ny volagna. Fa soranaka abokako. De ambila vidéo, ambila amizay anarô mizaly suite. Za tsy volagna aminao. Non. Non. Sorako abokako. De anarô amizay mizaly suite. Feka anarô mamela velatra izy. Anarô mamela velatra izy ndraha tianarô hita jiaby aboko anarô amin'ny andran'izao. Aboko anarô. Fa za tsy raha koragno koa za zegny. Fa ambila vidéo mameva vavatra izy. Efa tsy ela. Angataka amin-Dragnahary mois de décembre ty. Mba miboaka eky. Fa irô tsy naboaka izy tamy kelera ko rô ndidra rô mbola lefaka rô tsy lefaka loatra. Mba misy jery potipotiky fanao ko rô. Mba misy jery fanao ko rô. Ah oui, bien dit. Zegny ataoko Aisha. Za tsy malo. Sorako fô bokako. Aboko atodiko caméra. Avadiko caméra. Anjaran'ny caméra amizay mikoragna. Io narô mizaha amizay. Izy koa baka ampianaragna koragna zao tsy mashiro. Avadiko caméra. Fa izy zegny mes chérie. Tsisy raha afaka ambariko anarô koatran'izay fa on verra la suite.